الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أم جاشنا أصل شازده اش أصولة أهل السنة والجماعة. قوت والإيمان بالميزان يوم القيامة. قوتي بدفيا ما إيمان هبيت. أبا إيكش أصلة أهل السنة والجماعة. بدفيا ما إيمان هبيت باوري هبيت. كو رجا قيامت ميزانية هي رجا قيامت ترازية هي. كما جاء وكهاتي يوزن العبد يوم القيامة. رجا قيامت عبد دئتا كيشان دي هبيتن مروفك دئتا كيشان. فلا يزن جناح بعوضة. يعني صنقوي هندي پر پیش یکی جنابتن. وتوزن أعمال العباد كما جاء في الأثر. وعملت مروفا جتنا كيشان وكتاتت أثر الرواية دا. طبعا بوري أهل السنة والجماعة أبيا ميزان طرازي حقه. رجا قيامت طرازية هاي و تشتكي حسية. يعني بجوف تيتا ديتن دست تيتا كرن. و اوه ميزان هنه دو رخت تي دو رخت مزان تي دو كف تي. هر كفه که اوه ميزان هنه هندي عرض و عسمانه یا بلکی مزنتر هنتی یا مزن اف ميزان هنه. و کی هاتت حدیث دا پیغمبر بیش علیه الصلاة والسلام بشتن إن السماوات السبع هندك هر حف طبقة عسمانانا والأراضين السبع وهر حف طبقة عردي لو وضعت في كفة قلت أجر دونت رخك ترازي دا ووضعت لا إله إلا الله في كفة ولا إله إلا الله بدونت رخ دي ترازي دا قلت رجحت بهن لا إله إلا الله. قلت لا إله إلا الله ديوان همية بلند كتن. هر حف طبقة عسماني هر حف طبقة عردي كانت اكرا خيط رازي دا لا إله إلا الله بتني قلت ديوان همية بلند كتن. أبا دليل كو لا إله إلا يعني طرازي يا مزنة جلك مزنة بلكي هر رخة كوي مزنترش هر حف طبقة عرض عسمانة. چونكي وقت هر حف طبقة عسماني هر حف طبقة عرضي بچنة تدا معناه مصدر شوانة وأف ميزانة هني في حجمه هني يا مزنة. ودليل جالك انكو ميزانيا هي رجا قيامته رب العالمين بيشن فأما من ثقلت موازينه عندك أو كسابكم ميزان أو جرام ببيتن فهو في عيشة راضية أبد جيان أو جلا يخرج بيت بشنجي. وأما من خفت موازينه أما أو كسي ميزان أو السفك ببيتن فأمه هاوية ديك أو بيت هاوية إيكشنا بالجهنمية. وما أدراك ما هي قوتي تشكيفت زاني هاوية چية نار حامية أو جرك جرك بجرم ودجوالة. هل آياتك دي رب العالمين بشن ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. رجا قيامة أم دي موازين دانين ميزانه ترازي دي إتا دانان وبعدالة دي كيشان إتا كرن. فلا تظلم نفس شيئا ظلم الچ نفسكينا إتا كرن چه تشتكي كيم جي ظلم الكسكينا إتا كرن. هل وسط آياتك دي خودت بشن والوزن يومئذ الحق ويروجي وزن كيشان حقية يهي. إذن أبو غير وانجي دليل كو ميزان رجا قيامته هي طرازي رجا قيامته هي بس فيري بسيار أبيا باشا طرازي هي بس ده چه اتا كيشان چدي ها عمل ده تکشان اوه ایکشن سه تشته نکشان عمل عمل ایکش وان تشته خیر و گناه اوه دویه یه سه مروف بخونه شخص يعني لش مروفي هيكلته ده تکشان. اما شی دمایی که دست ببین اما او دمایی که تشت کلش تتا کشان دلیل به چیه؟ Carekê Ebdullahê kurê Mesûdê Xwedê jê razî bîtin mirovek bû, yekî ji wan sehabiya bû yê zeîf bû, pêt wî zirav bûn. Ser dar qesbekê, tayekê dar qesbê rînişt bû xarê pêt xwe tê de berdabûne xarê. Hewa hat, hewayekî qewî, bi jihandî pêt wî zirav bûn, hewayê pêt wî înan û birin. Wextê wisa dîtî sehabiya kire kenî. Îna Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotê, Mîmme tedhekûn? Gotê, Hûn çi dikene kenî? Pêt Ebdullahê kurê Mesûdî gotê, Ez bi Xwedê kem wellezî nefsî biyedîhî. Ez bi wî kem ê nefsa min destê wî de lehuma fîl mîzanî yewmel qiyameti esqelu min cebelî Uhud. Gotê roja qiyametê ew du pêt wî ewî çin pêt kene kenî ji ber ziraviya wan. Gotî li roja qiyametê girantir in ji çiyayê Uhudê teraziyê de. Teraziyê de ji çiyayê Uhudê jî girantir in. Yanî dê mirova jî kene teraziyê de. Ew jî têne kêşan. Delîlekê dî Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhî selatu selam İnnehu la ya'ti bir-raculi al-azim as-semin yewm al-qiyame. Roja qiyametê gotî zelamekê diînin yê mezin, yê qelew. Bes got gel vê mezinî û qelewiya wî, Fela yezînu îndallahi cenahe be'ûdah. Li dev Xwedê teraziyê de sanga wî hindiya perê pêşyekê jî nîne. Û Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotê eger hewa vêt îqre'û bixwînin, Fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti wezna. Mirovê kafir û yê bêdîn em çi sang û qîmetê bi wan e nadayîn roja qiyametê. Çi sang û giraniya xwe nîne. Di mîzanê de. Îzen eve mirov têne kêşan wê rojê. Mirov bi xwe jî dête kêşan. Û giranî û sivikiya mirovê teraziyê de ne li dîv leşê mirovî ye. Belkî li dîv başî û xirabiyê ye. Hindî mirov baştir bît, teqwatir bît bo Xwedê Teala, sanga te di qiyametê de, teraziyê de dê girantir bît. Wekî Ebdullahê kurê Mesûdî. Di dinyayê de yê zeîf jî bû, pêt wî zirav jî bûn, bes dev xwe di teraziyê de yê giran bû. Dîf emelê însanî dimîntin. Her wisa emel jî dê te kêşan. Bo nimûne nivêj, dê nivêjê înin, dê kêşin. Meselen te hinde zikrê dikirî, dê înin, dê kêşin. Delîl pê çi ye? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam bêjin kelîmetanî, Xefîfetanî alel-lîsan, du kelîmeyê tey sivik in ser ezmanî. Theqîletanî fîl-mîzan, sehkê teraziyê de id giran in. Hebîbetanî île'r-Rehman û li dev Xwedê Teala gelek xweş dibîne. Ew du kelîme kîşk in? Subhanallahî we bîhemdîhî Subhanallahî'l-azîm. Şahid di vê hedîsa de çi ye? Wextê pêxemberî gotî theqîletanî fîl mîzan yanî digiran in çi de? Di teraziyê de digiran in. Di teraziyê de digiran in. Mumkin e kesek çêbî di vêrê te de pirsiyar key. Dibêje baş e ma eve min got Subhanallahî we bîhemdîhî. Ma hecim heye heta bête kêşan? Çawa dête kêşan? Subhanallahî we bîhemdîhî. Di çawa de ne teraziyê de? Em dibêjin Rabbul Alemîn Subhanehu we Teala li ser her tişekî yê bi şiyan e. Li dev wî gelek absane heye hecmekî bi dete wan kelîma û bi danê te teraziyê de. Roja qiyametê di devê te xitim ken. Ma dest te axivin ne, pa di dest axivî tengî. Dev Xwedê ya sehel e. Pê dê axivin. Dev Rabbil Alemîn ya sehel e. Îzen wextê ku Xwedê Teala got bo ya sanehî ye. Di hecmekî de te emelê te û di kenet teraziyê de. Her wisa xêr û hesenat jî têne kêşan ji ber van delîlê borî hemî ya. Êkî ji wan delîla Yê her emel pê tête kêşan hedîsa bîtaqê ye ya meşhûr e gelek. Hedîsa bîtaqê. Biştin roja qiyametê dê zelamekî înin û dê 99 sicila bo vekenive. 99 em bijîn wekî defterê mezin sicilin. Her sicilekê şiwana hindî çavê tu qetret ket ya dirêj e. Û hemî jî guneh in. 99 sicil. Her sicilek ji wana hindî çavê tu qetret ket ya dirêj e û hemî jî gunehê tu ne tê de. Rabbil Alemîn dibêjtê tu înkar dikey ku ev emelê te bî dibêt ne ez dam pêdanê dikem yê min e. Dibêtê tu dibêjî melaîketên min ew ê di xêr û guneh nivîsî xedrel te kiribî hinde gunehê zêdetir nivîsî bin. Dibêt ne ez dam pêdanê dikem hemî min ê dikirî. Xwedê Teala dibêjtê tê te bîra te te êk xêra bi tenê jî hebît, xêrekî bêje te hebît. Dibê te nayê te bîra min çi xêr hebe? Çi xêr? Hingî Rebbil Alemîn dibêjtê belê te xêreka heye li def me sicileke em dê bo te înîn. Dê sicileke înin, di vê sicile henê de nivîsî La îlahe îllallah. Ji dil vî kesê henê şehde day. La îlahe îllallah. Gotî wê sicilê dikene di rexekê teraziyê de, sehkê, fetûda'u sicillatu fî keffe. Yanî ew 99 sicilê tu yê di hindî çavê tu qet re diken dirêj, hem miya pêk ve dê dane di rexekê teraziyê de. Gotî fetaşetî sicillat we thequletîl bitaqa. Ew sicilê tu hemî dê bilind bin û ew bitaqa li ser nivîsî la îlahe îllallah dê ya giran bîtin û dê wan hemiya bilind ket. Mumkin e kesek dibêjin me'nayê eger wisa bît, ev kesê henê xilas bibîtin meselen û ev hemî jî gunehê tu bin, me'nayê hemî bisirman dê xilas bin. Çunkî çi bisirman nînin negotbît la îlahe îllallah, Muhammedun Resulullah, şehade nedabîtin. Em dibînî belê fi'len vî şiklê henê ye bes evî kesê henê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ji îxlas û ji dilekê tijî safîya gotî. Her wisa mumkin e vî mirovê henê wekî ulema şerha wê de dibêjin mumkin e li dumahîka jiyana xwe ev La îlahe îllallah henê ya gotî. Li dumahîka wê vêja lewma evê La îlahe îllallah ya ji dil ya bi îxlas hemî gunehê tu yê diyê sotî û çi giraniya xwe nemaye. Her wisa Mu'tezilî taîfekê ji taîfêt nav bisilmana de derkeftî, ew dibêjin mîzan roja qiyametê nîne. Înkara mîzanê dikin û dibêjin mîzan terazî bes fêqîfiroş û dikandar yê muhtac e. Tiştî bi kêşî dikahendiyê kin an kîş pitire ji kîşkê. Ema Rebbil Alemîn muhtacî çi teraziya nîne. Gelekî ji hindê meztir e. Mişkîla Mu'teziliya çi ye? Mişkîla wan daîmen eqlê xwe da nedbera nusûsa de. Dîf eqlî çin. Li vêrê sehkê me çend ayet û hedîs behs kirin. Hemî behsê mîzanê dikin. Hemiya dê dete rexekî dibê ne ma çawa dê Xwedê muhtacî mîzanê bîtin. Ê pa ma Rebbil Alemîn melaîketê nedane ser milê me xêra nivîstê guneha. Pa çawa Xwedê muhtacî wan bîtin. Û tu înkar nakê. Çawa Xwedê muhtacê hindeka bît erşî helgirin. Ev ne me'nayê Xwedê muhtac e. Xwedê şêt bê hemî tişta jî biqetîntin. Bes çunkî dunya me dunyel esbab e ya sebeba ye, divêtin dîf eqlê te di serederiyê digel te biketin. Dîf eqlê te, da tu tê bigehî hemî tişt bi sebeb in. Sebebekî heye ev tişte çêbû, sebebekî heye ev e keft, sebebekî heye ev e bilind bû. Meqsed vê ev e, eger ne Rebbil Alemîn mihtacî tişta raziya nîne, bes sebeb e. Eger hema te dît bo pêş çavê te ev e guneh in ev e xêr in, Xwedê got bo te gunehê te pitir in û xilas. Çêbîtin, tu dibê ya Rabbî te zulm li min kir. Bes wextê te razî danî te ber singê te, ev e rexek ev e rexek. Emelê te dikete tê de, pêş çavê te wazih diket, pitir dê delîl sabit bîtin û dê binecih bîtin û cihê xwe girîtin. Her ji ber hindê jî di mayikê gotî wel îmanu bihî wet tesdîqu bihî, vêt em îmanê pê bîn mîzanê ku roja qiyametê teraziyê heyî bawer bikeyn, wel î'radu emmen redde zalike we terkî mucadeletihî. Pişta xwe bideyne wan kesayet ku dibêjin mîzan nîne wekî Mu'teziliya, mucadelê û minaqişê digel wana nekeyn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.